Ani kothomano tagwi tisanai, Tiprasa chini bumung, Tiprasa chini bumung, naio thansa chwng, thansa chini sinimung, o hani kothomano tagwi tisanai, Tiprasa chini bumung. I am a proud Tiprasa. Nang tong hin? Yes. Ang nongno omoni kokthai sai kwrwng nango. O hani kothomano thwibai sinairok nongni kothoma thangwlak hujagwi. Wawi tesanai rangchak ha, tei so thansani bisingtwi. Kiri khe ba chokha lubui nai tongdi. Kiriya khe jotono thansa wngsidi. Ha. Hai khe tei tamo kiriwi tongsi. Tongni tormani din kwrwi kha Tiprasa rok. Bwskango phaidi, bwskango. Bwskango bachapidi. Joto se saklomna naio. Boni khe saklom aram khe tongro pandano. Yasam bre ye singhasono to pandano chwngba tini ma phailai khna le. Omo pandao ni takhurok bwskango satok tongkhe nokle mami satok tongmaya. Chini Maharaj sok phainai ha. Bwskango phaibai khe hamnai lama tongnai rok bo. Takhurok mkhurok, poila o ang brom betha khe ani brom khapang bai, ani khapangni hamjakmo khapang khum bai maya phaio. Tini joto, tini ro stage o tongnai rokno, abini khe nang joto takhum khu, mma mpha, tini ro soba o nijeni jora kwrwi pho jora khuiye, nokhungni samungno beraiye, ha bai dophano bwrwi khe chwng bwskango mwthang larwk mele hiye, tini joto ro phainai rokno ang khapang khakchangma yaphaio. Tini o ang nokni bwskango bachaye, ha bai dophani kokmano sani mano, ani kuno jogota kwrwi. Nokno boho mai hopung dei khe hok soriye, ani khapangni kokmano no ang sale khnari mainiya. Ar phano ang thaya sakhe, nok thai chimchi maina hiye ang asa khe o. Omo pandao takhurok, tini o chwng roma phaimole, chwng le role tongthok chathok khe, rwchap msa khe wnglai tongni phaimya. Tini ni 5 tarik March 2021 shall be remembered forever. Tini se final decision wngnai, bwskangni bak pandao Tiprasarok buktwi lama hingnai. Bwskangni bak pandao Tiprasarok salbani lama de hingnai, na talbani lama de hingnai. Salbani lama hinkhe buktwi lama o chwng soknai. Nangno tao, no urinai, kuai rinai, tong urinai hinwi nangno bandi ye. No oro tao mai ani pandao nang achuk tong sing khe, abo khe salba lama. Abo mai mani mchubuye, nang achuk khoro tong hai hinkhe, brekhe mi sal.